luphi na ukholo lwenu? Where is your faith? Kubaluleke kakhulu lambuzo basiwujonge. It's important for us to look at the Okwesibini, question. Secondly, Sizofunda more we'll learn more ngamandla of the okholo. power of faith. If uyalandela kakuhle, If you follow me, well, amaxesha amandiza kuwe nombuzo most times I come to you with a question ndiphinde kunike and I give message you a message. engamandla The okholo. power of faith. Now, funa sifunde lento ithi I want us to learn this amandla okholo. power of faith Sifunde sicinge ba and learn and think kanene that kukhona amandla there is power egameni likaYesu. in the name of Jesus. Kukhona amandla There is power egazini likaYesu. in the blood of Jesus. Kukhona amandla There is power kaMoya Ingcwele. of the Holy Spirit. Now namhlanje sithetha more Today we're speaking more ngamandla of the okholo. power of faith. So ngathi kuthiwe For it to be said, amandla okholo power of faith, ithetha ukuthi loo that nto means amele kubonakala it ought to be seen amandla okholo. the power of faith. Xa kuthiwa amandla kaMoya When it Ingcwele says the power of the Holy uthetha ukuthi Spirit, amele kubonwa it amandla means kaMoya that Ingcwele. the power of the Holy Spirit ought to be seen. Abanye Some, bazazi they benokholo know themselves that they have faith, but abawazi amandla okholo but they lwabo. don't know the power of their faith. Bazazi They benokholo know that they have faith, but abawazi but they amandla don't know the power okholo. of faith. Thetha nawe. Speak with yourself. Yeyiphi into oyaziyo kuwe? What do you know in you? Lukholo okanye ngamandla okholo? Is it faith or power of faith? Yeyiphi into oyazi kuwe? What do you know in you? Yeyiphi into oyibona kuwe? What do you see happening in your life? Lukholo okanye ngamandla okholo? Is it faith or power of faith? Kuyingozi It is dangerous ukuhlala ecaweni iminyaka eyi-10, to be at church for 10 years, iminyaka eyi-15, for 20 15 years, 20 years, ungawazi amandla okholo lwakho. and not know the power of your faith. Bakhonzi, Brethren, ndiwabonile amakholwa I have seen believers esifa before time. dying before time, Hayi ngoba bebizwe ezulwini, not because of being called to heaven, but ngenxa yentlungu but because Pain. of pains emzimbeni, in the body, phela komzimba. the body going, finishing more and more, Ibe ngathi uThixo akekho. and be as if God does not exist. Kanti le meko Yet this situation, babifikela emntwini had it come to a person owaziyo who knows amandla the power okholo lwakhe. of their faith, Luphi na ukholo lwenu? where is your faith? Now if uyaqaphela, If you notice, iBhayibhile ithi abafundi the Bible babesoyika, says the disciples were afraid. babekhala. They were crying. Ibonakala iboat eziyatshona, They had seen the boat as if it's drowning. bavusa uYesu. They woke up Jesus. uYesu akathanga eke Jesus enkosi said, ngovusana. thank you for waking me up. Ndizanisotela out le ngxaki I will nayo. sort out this But problem uYesu you uthe, have. luphi na ukholo lwenu? Jesus said, where is your faith? Masifunde into ethi phayana, Let us learn something there. aphi na amandla okholo lwenu? That where is the power of your faith? Luphi na ukholo lwenu? Where is Because your if faith? ukholo lukhona, If faith is there, ukholo lunamandla. faith has power, So which means le which meko means that the situation yalamaza olwandle of these waves of the sea, ibidinga it needed obabona for bayistope them to stop it ngamandla by the okholo power lwabo. of their faith. But bakhethe ukufuna chose to ukuvusa uYesu. To wake up Jesus. Zingaphi imeko ebomini bethu How many situations in our lives esikhetha ulila do we choose to cry endaweni yobana sistope instead of imeko? us to stopping the situation? Zingaphi imeko ebomini bethu How many esikhetha situations in our ukukhathazeka lives do we choose to be endaweni grieved basebenzisa amandla instead okholo of using the sistope la power of meko? faith and stop Zingaphi? that situation? How many are they? Zingaphi imeko How esienda many pha sisithi situations do we end up "Ah, saying, ngiyathandaza I am praying, akho nto yenzekayo, but nothing happens? umthandazo wam My prayer
naseqophozeli naserofeni does not even go zingaphi out imeko How many esiye sinikezele situations that we give up? zingaphi into esiye sizincame How ebomini many bethu things we give up in life? ebekufanele sisebenzise Let amandla us not okholo use lwethu the power of our faith. zingaphi imeko How many esiye situations sikhethe ukuguqa phansi kuzo that we choose to kneel down but in siphakame si-empty and we stand up empty ibe loo nto ibingadingi uba guqa phansi and it did not need to kneel ibidinga down. amandla It needed the okholo power lwakho of your faith. mna ndiyayeka kulo msebenzi I'm leaving this job. bebethe They abade said bayenze they are loo not doing that. zingaphi imeko How many esienda situations basincama do kuzo we end up giving up in? libe ithuba lilihle When lona there's a good opportunity, zingaphi how many? ithuba belivule ngithini The opportunity was ngo, opened by God. into edingekayo But ngamandla what is needed is this the time power. this time This time, not amandla azawuvela not kuthini power that will but come from amandla God, but azawuvela power kukholo that lwakho will come from your faith. so ukholo lwakho Your faith limele should libonakale be seen ngesenzo by actions. ukholo lwakho Your faith. ukholo lutyhilwa zinto eziyi-2 Faith is revealed by two things. thetha nawe Speak with yourself. phinda uthi ukholo Faith lizazisa make itself oba known likhona kum ngento that is in eziyi-2 me by two things. number 1 Number one, ngumlomo mouth, number 2 and number two i-action is an action. ukholo Faith luvela is revealed. laziwa It is known oba lukhona kuwe that you have ngento it eziyi-2 by two things: mlomo mouth nangesenzo and by actions. thetha nawe Speak with yourself. yiyo nto ibhayibhile isithi omnye uyawuthi uyakholwa One will say they believe, omnye angathi uyakholwa athi nazi izenzo another one won't say they believe, but will say, ziphi na yeah, ke ngoku actions. izenzo zakho Where are your actions? so ukholo Faith, luvezwa it is shown yindlela othetha by the ngayo way you speak. ya uphi siyafa Where are you? We are Uthi yes. dying. Child says, ngathi kube khona ukukhala for you to cry, ngathi kube khona ndiyafa to say that I'm dying. alukho ukholo kulo mntu There is no faith in this luphi person. na ukholo lwenu Where is your faith? ya fundisa ukhathali Pastor, you fundisa don't care. ukhathali ujesu okay Jesus says, alukho ukholo lwakabantu there's no faith in these people. so ukholo Faith, ubukhobalo its presence lufakala ekuthetheni sometimes is even hurt when you speak. xa esithi omnye When one says, noba ndingafumana nje even if I can just get into ayinxibileyo what is wearing, utsho ngomlomo wakhe saying with her mouth, ntombi yam my daughter, ukholo lwakho your faith lukuphilisile has healed you. nintsi ndifuna ufunda kule point There's a lot that needs to be learned in this point. ndiyazama ukhangela uba uyayibona na I'm trying to Needs see to whether you ufunda kule can you ndawo. see it. There's a lot you need to learn. ngoba ukholo Because faith luvakala is heard ekuthetheni kwakho when you speak. lubonakale It is esenzweni seen sakho in your actions. ndicela sisohluleke bazalwane There is phakathi difference kokukholelwa between nokholo believing and faith. ukukholelwa nokholo Believing and faith. zinto eziyi-2 ezifuna ukohlukana It is two things. ukukholelwa Believing, kusentliziyweni yakho it's in your heart. umntu A person, ukholelwa ngentliziyo they believe with their heart. yabona ke so ukholelwa ngentliziyo You believe with your heart. amen but ifaith yakho But your faith imele ibonakale should be ngaphandle seen on the ngezenzo outside by actions nangomlomo and your mouth.
ukholwa ngenhliziyo You believe with your heart. ngathi ndikholelwa Say, I ngenhliziyo. believe with my heart. Ukholelwa ngantoni? What you believe with, Yes. Ukholwa ngenhliziyo. you believe with your heart. Yiyo loo nto amagqirha namaxhwele That bonke is abantu why bakaSathane Sangomas and wishes and all bayakwazi people of Satan, ukusebenzisa ukukholelwa kwakho. they can use your believing. Bayakwazi. Bayazi They ba can use elayeza what they ela kwabona Even they bayamfamfathisa. are just doing things in blind. Bayazi ba Eliyeza bakoshoba lingenza ntoni They kuwe. know But they're bathi unsure what kwekholelwa. you can do. So But they say basebenzisa believe. ukukholelwa kwakho. They use the way you believe. Ayiloyeza elenzelana kukholelwa kwakho. It is not the mood that has done that, but it's because of your belief. So my God. Akufanelekanga kube khona umuntu othi There should not be a person who Andinakholo. says, I do not have faith. no, ukholo Faith, ayisiyonto it is not something ezayo ingene that kuwe. comes and enters you. Ukholo ayisiyonto Faith is not something enothi okay ndiyakhonza ngo to say, I'll go to church now. maluze ukholo lungene kuwe. Let faith come inside of you. Angeza It can come, amandla kamoya ingcwele. power of the Holy But Spirit. ukholo But faith aluzi. does not come. Ukholo Faith luvumbuluka kuwe. is uprooted from inside Aluzi you. kuwe. It does not come to you. Magama alungeni kuwe. In other words, does not enter you. Ukholo ayisiyonto Faith, enothi it is not something ndilindele that I uba can mayizi say, izongena kum I'm ndiyathandaza waiting for it to come and onkosi enter me. mayingene kum. Lord, I No, pray that ayisiyonto enter eza ingene kuwe, It is not something that comes but from outside yinto and enters you. ekwalapha It kuwe is something that is evumbuluka inside you, kuwe. that is uprooted in you. Ngubani Who is, osipha ukholo? who give us faith? Ngubani osinika ukholo? Who give us faith? Nguthixo It is God osinika ukholo, who gives us faith. osipha ukholo. Who gives us faith. Yiyo loo nto ke kumntu That is why there's no one ekumele athi akanalo ukholo. should say they don't have faith. Xa usithi awunakholo When you say that you don't have iyafana nomntu faith, othi you are like a person who Ndingumntu. says that I'm a person, andinantliziyo. but I don't have a heart. Xa usithi When you say awunakholo you don't have faith, ufana twatse xa it's usithi exactly what ewe you're ndingumntu saying, xa andinayo that le nto kuthiwa person, yintliziyo ngapha but I kwam. don't have a heart inside of Baleka me. abantu xa unathi ha People run away from awunantliziyo. you when you say you don't have a Hayibo. heart. Bangothuba nto ndingumntu People be anantliziyo. surprised that I'm a person who has no heart. So ukholo ayisiyonto It is not something ezoba kuwe that will be in you, ezawuza kuwe ingene that will kuwe. come and Ah. enter you. No, Ukholo lukuwe faith is in you. luvunjululwa It is uprooted zindaba by ezilungileyo. the good news. Yiyo loo nto That is why ezinkonzweni in the churches afunekanga sikuvumele we must not allow ukungalazi ukholo, of not knowing faith, ukungahambi ngokholo, not walking by ukungasebenzisi faith, ukholo. not using faith, Ngoba because if ezinkonzweni siyavuma if a church allows us siphile to happen, ngaphandleni kokholo for sinalo, us to live without faith, yet we have. kuninzi okungenzeka wrong ebomini bethu. There's many things that can happen wrong in our lives. Uthetha ingxoxo, man of God. What do you mean by that, man of Uthetha God? ukuthi I mean that if unezinto eziyi-10 if you have 10 things ozifuna kuthini, that you want from God, udinga uphinde uyazi into you yobana need to know again eziyi-5 kula 10 that 5 out of that 10, zifuna ukholo lwakho. it wants your faith. Bunento eziyi-10 If you have 10 ofuna things uthixo akwenzelele that zona, you want God to do for udinga you, uphinde uyazi into you yobana need to know kula again 10 out of that 10, i-5 5 iyakwenzeka ngokholo lwakho. will happen because of your Bunento faith. eziyi-2 If you have 2 ofuna things uthixo akwenzele zona, that you want God to udinga do uyazi for bana you, you need to know eyi-1 that one of them iyawufuna ukholo lwakho. will require your faith. Wathi man of God ndiyayiva le point. Who's the man of God? I can hear this point. Okay, esiko kancane kancane
Let's go bit so a that bit. uzokwazi ibamba le because ininzi nengakubonisa There's a yona lot that I can show you here. but lena ndizicacisayo The things that I'm ndiyakuthembisa explaining, I if promise you, bundimamele ngengqondo kwasesikolweni if I listen to awundimamela what- ngenhliziyo you don't listen to awuzokwazi what uyenza lena ndibonisayo you won't be able to do what if I'm umoya showing. wakho awukwazanga kundimamela ngawo If you could not listen if to me by awukwazanga your undimamela spirit, ngenhliziyo yakho if you could not listen umoya to wakho me by your awuzokwazi spirit, uyenza lento your spirit won't be able to do this. iva Here, ekuphileni ngokholo in living by faith, okay ekwazini ukholo in ekuhambeni knowing faith, ngokholo in walking by faith, kukwakhona into there is something, nceba kukhona into there is something umoya oyingcwele that the Holy Spirit aye ayilande that He fetches kwalapha kuwe from you khona ukuze uyibone ngaphandle so that you can see it on the outside. lanti isifundo singokholo yona sifundo esikhulu ezicaweni The teaching of faith is the greatest teaching in churches. ngicela nje namhlanje nivuse nje ebuthongweni I want to make you wake up from sleep. cawe ezazi sikhuluma ngalo mba Maybe we'll speak more about it. bongisafuna ucinge I want you to think now. okay funa ucinge I want you to think. okokuqala phambi ucinge Before you cela think, ukubuza ngoba can I ask you a question? sindisiwe Are you saved? banothi sindisiwe Who's saying that? uzelwe ngokokutsha Are you born again? okay cela ubuza umuzo Can I ask you a ukuze question? xa uye watshintsha By coming to church, you abana change. abasindisiwe abasaba ndisindisiwe ngizelwe ngokutsha nditshintshile I've changed. lift up hands lift up Come hands to Zandla. yes so akho mntu nothi No one can akho mntu say nothi ndisindisiwe who can say that abengalazi ubutshintsho balenzekile kuye and not know the kungekho changes mntu onokuthi happen in their lives. ndizelwe ngokokutsha And no one can say they're abengalazi born utshintsho again lenzekile kuye without knowing the changes happen bona in ngaba their lives. khona umntu othi nditshintshile There could be someone who says that kodwa I'm changed, andiyazi uba yintoni uzalwa ngokutsha but I don't know what it means so to be the born moment again. usithi ndizelwa ngokutsha The moment you say that mandibuza you're born utshintsho again, emveni koko when I've changed, awudingi nothandabuza you don't even need to doubt. kanti angatshintsha onye umntu Another person can change ngamandla kathini by the power of God. azazi uba kodwa know that. andisindiswanga I am not saved, but nditshintshwa amandla kathini but I'm changed by the power of God. umzekelo For example, ophilayo living example, masidibane nomlenze wakho phaya let's see your leg there. umlenze wakho ungasebenzi omhlongo It's not working. It's ngeza painful. namandla kathixo I can thathe cover laa the power of mlenze God iphele and yonke charge laa that leg, ndikuyiva and all the olo pain you lutshintsho felt will lenzekile disappear. emlenzeni There's but a change yet that's happened in the wena leg. awukakasindiswa But you are not yet awukazalwa saved. ngokokutsha You are not yet born again. le nto uthixo ayenza kuwe What God is doing to you, uyakukhuthaza He's uba encouraging you amkela that ilizwi losindiso accept the word of uyakukhuthaza uba salvation. He's zalwa ngokokutsha encouraging you that be uyakukhuthaza born uba again. bona He's encouraging isisombululo you. See the sobomi solution bakho of your sikum life. It's in ngoba you. awunawuphila You cannot live emhlabeni on owenziwe earth ndim that I'm ngaphandleni made kwam without me. ngawuthi andinawuphila I emhlabeni cannot live owenziwe on nguthixo earth made by God ngaphandleni kothixo without God. andinawuphila I nomzimba cannot live with a body owenziwe nguthixo that was made by ngaphandleni God kothixo without God. andinawuphila nentliziyo I cannot live with a eyenziwe heart nguthixo that was made by ngaphandleni God kothixo without God. andinawuphila nengqondo I cannot live with a mind eyenziwe that was nguthixo made by ngaphandleni God kothixo without God. awunawuphila I nendlebe cannot live with an ear eyenziwe nguthixo that was made by ngaphandleni God kothixo without God. awunophila nemehlo You cannot live with elenziwe eyes nguthixo that are made by ngaphandleni God kothixo without God. if uphila If you are living emhlabeni on owenziwe earth nguthixo that was made by ngaphandleni God kothixo without yiyo loo nto God, zonke le ndawo that ndizibalayo is why all the uyoba others nengxaki are kuzo you all have problems in them. ndinengxaki nomlenze I have a ndinengxaki problem engalo with my leg. ndinengxaki I have a emehlo problem with my arm. indlebe yamayiva My ear is deaf. Umlomo I can't mawuvuleki. say- My mouth can't be impumlo open. iimpumlo zam My azivi into nose enukayo cannot smell impumlo ukhona anything. kodwa uzivi into Nose exists, but it cannot smell. awunawuphila You cannot nempumlo eyenziwe nguthixo with a nose that was Ngaphandleni created by koThixo. God without God. thetha nawe Speak with yourself.
awunophila nenwele ezenziwe You nguThixo cannot live with the hair that was made by ngaphandleni God koThixo. without God. Ithi iBhayibhile inwele Bible zethu says uzibalile uyalazi inani He lazo. knows the number of our Number hair. 2, And number uzazi 2, inwele zethu He ngamagama. knows our hair by name. Inwele lakho eliwani negama lalo. Strand of hair has its own name. Wazi inani lazo He knows its na number namagama. and names. So So ungaphila njani nezanwele how can you live with that hair ngaphandleni kwalowo wazi bazingaphi without the one ozazi who knows ngamagama? how many hair you have and knows the hair by Ungaphila njani name? ngaphandleni kwalowo? How can you live without Him? Izakhe kule ndawo Come to this point now endifuna ukufideka that I kufideke. want you to be fed in. Wonke umuntu othi afike endlwini kaThixo Everyone who comes to the house of God, ufike engakwazi uthandaza. they come to the house of God not knowing how to pray. Banothi ndaze xa ndikwazi uthandaza. Who's saying they came to church knowing how to pray? Sonke akekho umuntu wakhe waye ecaweni ekwazi uthandaza. No one went to church knowing how to pray. Amen. Yes. Even umama wakho Even your mother, if wafundiswa nguye uthandaza ekhaya if she told her to akazange pray home, ecaweni ekwazi uthandaza. she never went to church knowing how to pray. Nansi point yami kule ndawo. Here's my point in this. Nangona Even though sisize ezicaweni singakwazi we come to uthandaza church not knowing how to pray, kodwa usindiso but salvation, siyakwazi ulifumana. we can get A it. new life New life, siyakwazi we uyifumana. can get it. Utshintsho Change, siyakwazi we ulifumana. can get. Impiliso Healing, siyakwazi uyifumana. we can get it. Inkululeko Deliverance, siyakwazi uyifumana. we can get. Yintoni le What is it eyenza that makes sifumane lezi zinto for us to receive these kodwa things, but asikwazi uthandaza? we don't know how to pray?